Bonjour mes étudiants, j'espère que tout va bien. Comment ça va? How are you? Fine? Okay. Today we are going to discuss the first lesson of class 7 and we'll be following the book Apprenons le français, troisième partie. Third part. Apprenons le français, third part. This book we are going to follow. Right? And today we are going to discuss the first chapter, that is La France. Qu'est-ce que c'est? La France. Qu'est-ce que c'est? Let's start the class. Commençons la classe. La France. Qu'est-ce que c'est? La France. Qu'est-ce que c'est? France. What is it? La géographie de la France. La géographie de la France. La France est un pays extrêmement varié. Le contour de la carte de France fait penser à un hexagone. La France est un pays extrêmement varié. Le contour de la carte de France fait penser à un hexagone. France is an extremely varied country. The shape of the map of France is just like a hexagon. La France est bornée au nord par la Manche et la mer du Nord, à l'ouest par l'océan Atlantique, au sud par la mer Méditerranée. La France est bornée au nord par la Manche et la mer du Nord, à l'ouest par l'océan Atlantique, au sud par la mer Méditerranée. France is bordered in the north by the English Channel and the North Sea, in the west by the Atlantic Ocean, in the south by the Mediterranean Sea. La France est entourée de 8 pays. Au nord-est par la Belgique et le Luxembourg, à l'est par l'Allemagne, la Suisse, l'Italie et le Monaco, au sud par l'Espagne et l'Andorre. La France est entourée de 8 pays. Au nord-est par la Belgique et le Luxembourg, à l'est par l'Allemagne, la Suisse, l'Italie et le Monaco, au sud par l'Espagne et l'Andorre. France is surrounded by 8 countries. In the northeast by Belgium and Luxembourg. In the east by Germany, Switzerland, Italy, and Monaco. In the south by Spain and Andorra. So here you see the map of France is just looking
like the shape of a hexagon. That is why it is also called hexagon. The English Channel, we say in French, La Manche, which separates England from France. Then you see the neighboring countries, Belgium, in French we say Belgique, Luxembourg, Germany, Allemagne, Switzerland, Swiss, Italy, Monaco, Andorra, Spain, Spain. Mediterranean Sea, you see here. So let's proceed. Des montagnes, les Alpes, les Pyrénées, le Jura, les Vosges et le Massif central. Des montagnes, les Alpes, les Pyrénées, le Jura, les Vosges et le Massif central. Mountains, Alps, Pyrenees, Jura, Vosges, and Massif Central. Des fleuves, la Seine, la Loire, la Garonne, le Rhône et le Rhin. Des fleuves, la Seine, la Loire, la Garonne, le Rhône et le Rhin. Rivers, Seine, Loire, Garonne, Rhône, and Rhin. So here you see the rivers, la Seine, Loire, Garonne, Rhône, Rhin. Montagne, Vosges, Jura, Alpes, Massif central, Pyrénées. Des villes, Paris, Marseille, Lyon, Toulouse, Lille, Bordeaux et Nice. Paris, Marseille, Lyon, Toulouse, Lille, Bordeaux et Nice. So here you see the other cities are also there, right? The other cities like Rennes, Nantes. So these are the major cities: Paris, Marseille, Lyon, Toulouse, Lille, Bordeaux et Nice. Paris est la capitale de la France. Paris est aussi appelée la ville lumière, car c'est un grand centre artistique et intellectuel. Paris est la capitale de la France. Paris est aussi appelée la ville lumière, car c'est un grand centre artistique et intellectuel. Paris
is the capital of France. Paris is the capital of France. Paris is also called the Lighted City because it is a great artistic and intellectual center. So you see, Paris, daytime, the Eiffel Tower, right? Let's proceed. Le coq. Il symbolise la fierté du peuple français. Le mot Gallius signifie à la fois Gallius, coq, Gallius, gaulois. Auparavant, la France s'est appelée la Gaule. Le coq, il symbolise la fierté du peuple français. Le mot Gallius signifie à la fois Gallius, coq, Gallius, gaulois. Auparavant, la France s'est appelée la Gaule. The rooster. It symbolizes the pride of the French people. The word Gallius signifies at a time Gallius rooster, Gallius Gallic. Formerly, France was called La Gaule. Remember, children, formerly France was named as La Gaule. Le coq. Le symbolise la fierté du peuple français. L'hexagone. L'hexagone. La France a plus ou moins la forme géométrique d'un hexagone. Il est utilisé comme synonyme de France. L'hexagone. La France a plus ou moins la forme géométrique d'un hexagone. Il est utilisé comme synonyme de France. France has more or less the geometric form of a hexagon. It is used as synonym of France. Le drapeau français. L'emblème national est le drapeau français, qui a les couleurs bleu, blanc et rouge. Le choix des couleurs date de la Révolution. Le drapeau français, l'emblème national est le drapeau français, qui a les couleurs bleu, blanc et rouge. Le choix des couleurs date de la Révolution. The national emblem of France is the French flag, which has colors blue, white, and red. The choice of the colors dates from the Revolution. Le drapeau français bleu, blanc, rouge. Des monuments. Des monuments. La Tour Eiffel. La Tour Eiffel. Le musée du Louvre. Les arènes de Nîmes. Le Panthéon. L'église de Notre-Dame. Le château de Chambord. La Tour Eiffel, le musée du Louvre. Here the famous painting of Mona Lisa is kept by Leonardo da Vinci. Yes, the original
The original painting of Mona Lisa is kept in this museum. If you happen to go to Paris, you can see it. Les Argentonymes, le Panthéon, l'église de Notre-Dame, le château de Chambord. La devise de la République. Liberté, égalité et fraternité. La devise de la République. Liberté, égalité et fraternité. The motto of the French Republic. Liberty, equality and fraternity. Liberté, égalité, fraternité. République française. Vive la fraternité. Long live the fraternity. L'hymne national. L'hymne national. La Marseillaise. Composée en 1792 par Claude Joseph Rousset de Lisle. Une jeune capitaine dans l'armée révolutionnaire française. L'hymne national. La Marseillaise. Composée en 1792 par Claude Joseph Rousset de Lisle. Une jeune capitaine dans l'armée révolutionnaire française. The national anthem, Marseillaise, composed in 1792 by Claude Joseph Rousset de Lisle, a young captain in the French Revolutionary Army. Claude Joseph Rousset de Lisle. Okay. So here we come to the end of today's discussion. That's all for today. C'est tout pour aujourd'hui. Apprenez le français. D'accord? Au revoir. À bientôt.